chi cyfarfod Chris Coleman a Charfan Cymru bore yma. Beth gen Chris i ddeitha chi am cynlluniau ar gyfer Ffrainc? Wel, edrych mlaen, wrth gwrs. Mae'r gêm, wrth gwrs, gyda ni erbyn Gogledd Iwerddon nos Iau. Ac wrth gwrs, mae'n braf i weld y tîm, i gwrdd â'r tîm unwaith to. Ni gyd yn edrych mlaen i fis hefyd. Ni wedi, wrth gwrs, y gêm erbyn Lloegr. Faint o beth, da chi'n meddwl fydd o bod Cymru'n chwarae ar llwyfan mor fawr am tro cyntaf ers degawda? Ardderchog. I feddwl bod ni erioed wedi bod fel hyn, ynglyn â phencampwriaeth pêl-drod Ewrop. 58 yn gwybod y byd oedd y tro ni mewn unrhyw fath o gystadleuaeth fel hyn, cyn yn ddiddi a sawl un arall, fi'n sewr. Ond mae'n dda, achos beth mae'n dangos yw bod Cymru a tîm, wrth gwrs, ac yn ail bod Cymru a phresenoldeb ar lefel rhyngwladol. Os da chi, fel Llywodraeth, da chi wedi gisio annog mwy o ddigwyddiadau chwaraeon i ddod i Gymru, a da chi'n meddwl bod digwyddiad fel hwn yn mynd i helpu godi y proffil Cymru fel gwlad chwaraeon? Mae fe, o doi beth, yn gyda tynnu gêm yn mewn, mae gyda ni, wrth gwrs, rownd dyrfynol pencampwriaeth pencampwyr flwyddyn nesaf sy'n holl bwysig, rhywbeth sydd ddim wedi digwydd mewn dinas o seis Caerdydd o blaen. Ond mae'n bwysig hefyd i gael tîmau ryngwladol sy'n gallu dangos y faner mewn pencampwriaethau fel yr un mis Mehefin. Mis Mehefin, wrth gwrs, da chi'n gobeithio bod Cymru yn aros yn Ewrop, ond Chris Coleman yn siŵr yn gobeithio'r un peth hefyd. Wel, dwi'n credu bod e'n hollol bosib i ddod mas o'r grŵp, ac ar ôl hynny, pwy o wyr. Mewn ffordd, wrth gwrs, does dim pwysau ar dîm Cymru, achos wrth gwrs, dyn ni ddim wedi bod fan hyn o'r blaen. Mae bobl yn obeithiol, y tîm da gyda ni, ac wrth gwrs, fy marn i, ni lli gysaru gyda'r gorau ar y dydd.